Минии бүлэ. Минии. Эжы. Аба. Хүгшэн эжы. Үбгэн аба. Эгэшэ. Ахай. Дүү басаган. Дүү хүбүүн. Повторим слова. Дабтая. Используем слово «минии». Минии бүлэ. Минии эжы. Минии аба. Минии хүгшэн эжы. Минии үбгэн аба. Минии эгэшэ. Минии ахай. Минии дүү басаган. Минии дүү хүбүүн. Задаём вопрос и отвечаем. Шинии аба хэн бэ? Минии аба Игорь.